Allt breytist. Það sem breytist í gær, breytist aftur á morgun. Það sem breytist ekki, ást mín til þín, til fólksins míns og landsins míns. Superficial, cambia también. Nú vil ég öruglega þessa kökukeppni. Hvaða kökukeppni? Nei, þessi bíll ekki að fara lengra. Vanda ég far? Þegar ég opnaði veitingahúsið, þá þurfti ég að fá hjálp frá sýslumanninum því ég kunni ekki að baka brauð. Hún vinnur öruglega með þessari. Þetta byrjaði nú bara allt með prjónavélinni. Gjörðu svo vel. Þegar ég baka, þá legg ég alla ást mína í kökurnar. Skrásetja sögu kraft mikilla kvenna. Við höfum eftir að fara á Snæfellsnes og Siglufjörð og Vestfirði og Agnes. Agnes hugsa bara sýni.